Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaq kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Tarikushanchis mayqentaq Radio Chaski de Presto nisqawan kashanchis mayqenta visitarikuspa chanta mayqenkunataq astawanqa autoridades kashanku paykunamanpis y tata alcaldemanpis napaykullasuntaq mayqentaq ingeniero Jaime Roque paypaqpis allin ch'isi kachun visitarikuspa kajarqanchis maypitaq kasharqa pay ñaypaqmantapacha mayk'aj tiempo imaynataq yuyakusqanmantapacha imaynatataq a ver ñaypaq kawsakuspa karqa campopi kawsakurqa y chaymantari imayna imaynapitaq karqa hampunanpaq kay llaqtitaman chay primero tapurisunchis mayqintaq kashan tiya sutiyki chanta willariwanki a ver imaynatataq kawsakurqanchis ñaypaq llaqtanchispi campopi. Noqa Inés Vela, Wayllapampamanta kani. Wayllapampa Yampara kancha niyku, Wayllapampa niyku ñuqaqa. Chaymanta kani mamay Angela sutin karqa. Ruwaysikuspa, awaysikuspa, phushkaysikuspa, hina uywa michiysikuspa, mikhuna ruwaysikuspa imaymanaspa kawsakurqani. Ari yachachiwarqanku wak runamanta yachachichikurqani mamayqa may yacharqachu awaytaqa pallaytaqa. Nuqa awakurqani chay aqsusta, llikllasta imaqa nuqa awakurqani. Tal vez vueltamanta atiwaqraqchu awayta o manañachu awatiya? Ama atiymanñachu, mana ñawipis reparashanñachu. Chantaqa awaymanpis nuqa awakurqani aqsustapis. Llikllatapas ñuqa awakurqani. Kunan mana atiymanñachu. Faltakuytaqa faltakunpuni. Chayna mañakunapaqpis ñuqanchikpaqpis faltakunpuni. Imayna kasqanraykutaq campopi allinta imastataq llank'akunchis papas, saras, trigos llank'akunchis chaywan kawsakurqanchis. Chaymantaqa imaynaraykutaq yuyarikuspa kay llaqtitaman yaykunpunchis o campopi trabajito oveja michina, waka michina o kanman karqa a veces sayk'unchis campopiqa animalesta uywakuspapuni kawsanchistaqpis pero llaqta ukitupiqa a veces ninqa vendena vendekunchis chaywantaq kawsanchis ajina kashan a ver imayna tiempotañataq yaykunpuspa karqanki kay campomanta kay llaqta ukituman. Campomantaqa yaykunpurqani wawaypaq escuela manaña kaqtin huk lawmantaq kachanayarqanku. Chay kachanayaqtinkuri Pistuman yaykupusaq, Pistupi wasiyku kashan nispaqa kayman pasayakampurqani. Kaypi estudiakun. Kaypi estudiaytukuspataq Sufriman pasan. Chaypi estudian chaypi lluqsin. Ama karqankuchu ñuqa primero venderqani. Ñuqa primero qallarirqani vendeyta. Ma mana kaqtinkuri chay pachasqa tomaqkunapas karqanku chaykuna q'ayantinpas q'ayantinpas rantichkanku. Diapi kinsata ruwaq kani ñuqa. Chaypi qullqisituta ruwaq kani chay. Mama Inés qallarirqa primero vendekuyta mikhunata imas kaytawan paytaq vendekuq sut'aypachita urqumuq ña mamita vendemurqa mayk'a tiempotataq qan hasta kunankama mikhunata vendey qallarisqaykimantapacha mayk'a watataq kashanman kaypi mikhuna vendesqayki? Yaqa kashanman chay yaykunpuspaqa manaraq venderqanichu hina awaysikuspa pishkaysikuspa kanayarqani. Gentetan mankitapi ruwakuq kani, latatapas mañakuq kani, cucharatapas mañakuq kani. Hinita puntamantaqa yaykunpurqayku. Chaymantaqa hina hina vendekuspa vendekuspa vendekuspaqa sayachikuni hina ñuqaqpiña vendekuni. Kilitusmanta ruwakuq kani. Hina qullqista rikuspaqa kusikuniña, wawapas kusikunña rikuspaqa. Hina kaymanta manaraq chayta naspaqa monteman riq kani kunan hinaqa uchuman rikuq kani. Uchuman rikuq kani chay montepi purimarqani chayachimspaqa ch'isin k'ipaq kayku q'ayantinpaqqa bolsarqapaq kani. Bolsarqapaq kani bolsarqaptiyqa kusisqa wawaqa muyurquchimi tukurquchimi tukurquchimi. Paytaj banquitos ruwakoj. Imapis ruwanapuni, pero wawa yanapajtenqa kusiyllataj. Ima horas jatarispataj a ver sut'iyay las seispaj mikhuna orqhonchis tiya? Las tresta jatarini noqaqa. Las tresta astawan qhepanisaqqa cuatrotaña jatarisaj. Cuatrota jatarispaqa cincopaj chayachini. Sawa cincopaj noqaqa q'ipichasqacha kanan tiyan orqhonaypaj. Tutamanpasqa jamunankupajqa tukuchikani. Tukuruchikani. Ujtanpis ruwarqoj kani. Machaqa ancha ruwanki ujtaj chay wasipi ruwapushasunki niwaj kanku makirichikun chaypachita chayachikani. Es que se tía nin, pero chayqa según lijeritumanta llant'apis ashkha llant'a churaptiyqa calderapis chay ratito t'impurinan tiyan. Unayqa llant'a apakamuj yaku chayamojqa tuqamayasmanta tantayakamuj kani llant'atapis ashkhata. Chay tukurqakojtinqa rej kani burrulitakuspa jaqay kullina chayanaman rej kani burropi, tawa burropi, iskay burropi, sach'aman watarpaspa cargakoj kani llant'atapis. Yakutapis mayuman apakamoj kani, ch'isin apakamoj manchiku manchiku apakamoj ruwakuna. Kunanqa q'onchaysikipi yakupis. Chay pachasqa kajarqa yakupis mayuman apakamunapuni. Baldecitosta asegurayakunki, bidoncitosta asegurayakunki, chaykunapi q'ipimunki, tantarqamunki yakuta. Llant'atañataj mayuman apamuna tiyan, yaku apamun llant'astaqa a veces cercosta llik'imushan, cercosta apamun chay mayuspaqa kaynejpi jaqaynejpi chuqan, pero chay apamusqaqa tantaramunki chay ch'akin astawan allinta kusata ninapis k'ajaririn, pero llant'a cocinapaj cocinanapajqa ch'akirqostinqa sirven. Chay kashan tiya ajina campopi imaynata kawsanchis. Ojalá kanman allin puqunanpaj parapis pararimunman, a veces rato paramun, a veces ratoqa mana pararimunchu, chajritas kajpis q'awishan, pero maycha llajtanchis lawpiqa tumpa humidopiqa kuntanqa qhallallarishan chajritas kajkunaqa niwanchis, pero Ari, chay puqojtinqa maymantapis mikhukullanchis, qolqechanchis kajtinqa rantikunchis astawan allinninta mikhukunchis. Ima mikhunastataj prepararía astawan yachan? Uchay campopi puquchinchis chaymantachu mikhuna astawan vendikun a ver qhawarisqaykiman hina? Chaymantaqa hina tukuy imataña ruwakuni, ashkhitastaña ruwakuni. Lawitasta, chay lawata astawan munanku, chay rikusqata kunanqa astawanña lawapurta ruwayamunku. Ajina kashan, munan trigo lawa, sara lawa, peladoman uchu, kan mikhunaqa diferente ashkha kapuwanchis waykunapaq. Trigomantapis llusp'ichin, llusp'ichipis ima munay, pero mana ni pi wayk'urinchu chay llusp'ichita qhawasqaman hina kay ferias kajkunapi mana ni pi aparimunchu. También thaqo lawa, chay thaqo lawata ari casi apamunku, mayoría apamunkuña, pero llusp'ichita mana ni pi aparimunchu. Pelado, sara pelado uchutapis ari ruwarinkichis sopatapis ruwankichis, pero trigo peladomanta llusp'ichita mana ancha ni pi aparimunchu. Chaykunas faltarin, chaymanta kiwuna feritapis apamushanku, kiwuna sopatapis ruwanchis, pero si llusp'ichi mana ni pi aparimunchu. Yachaqchu kanki tiya sarapi imataq trigo peladomanta llusp'ichi vendiyta o manachu? Pelayta yachaq kani, pero mana vendinichu chaytaqa. Uj kuti ruwarqani mana ancha rantirqankuchu. Uchkitalla ruwarqani. Es que se, a veces mana runa riqsinchu, ma riqsinchu, ma rantikunchu, pero pisimanta pisi kanman uchkitamanta vendiy qallarispa ya riqsinman riqsinman ya maskhallankumanña maypitaq chay trigo llusp'ichimanta vendej kanku. Ñaypajqa unay tiempoqa a ver kuntan tiya qampa mamayki imaynataq kanman karqa ñaypa kawsayninpi, porque ñuqa yuyakusqayman hinaqa abuelayqa sarata pilaj, trigotapis pilaj ushphawan llusp'ichita. Ajina kaj pero ñaypajta ajina kashan kay kawsayninchis tiya. Ari ajina kashan runa masis kajkuna mayqinkunataq qhawarirqankichis, mayqinkunataq uyarishankichis qankunapaq allin ch'isi kachun. Allin ch'isi kachun tiya, waj kutikama kachun. Waj kutikama kachun. Napaykuni Ambrosioman, Feliciaman, Camilaman, Nilsaman napaykuni. Kay ch'isipi napaykushani. Uyarimuwayku. Gracias tía, gracias. Icha parlarispa kajarqanchis licenciada Pati. A ver, kunitan kay ch'isipi tukuy mayqinkunataq qhawarispa kajankichis kay radio chaski de presto nisqata. Qankunapaq allin ch'isi kachun vueltamanta tukuy niykichispa. Buenas noches. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales.